Halleluiah. Tuni takin ah ei teng kimusak Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Malaysia kong pai sim un ah a tamzaw Kawl hun hi in ah, tuni in ah Zo hun ahih manin ah nuamsa ing maw taw. Tuni in ah Zo pau ngiat tawh thu gen, Pasian min i phat ciang khumsa ngaungau ing. Halleluiah. Sia Khualpi bang pen hong ngaih bang semsem tawh kibang mawk ahi ve. La a sak ma bel a bang cia le meu mau ke cin a buai pian e maw taw. Ahi hang Topa min hong phat lianteh it huai kei mawk ahi ve. Nungakte bek hi lo, i pasalte nangawn a kingai kei hi mawk ahi ve. Ina tuni ina nakpi takin i lungdam ina phatna biakpiakna sungah kinosuak in, tuni ina hih conference a dingin zong Pasian i vision a piak Sia Ung Pi Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailamah a zomto suaksuak zo lai Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ina tuni ina ia, Mungtawng ka cina ma num nawn ki. A nung na tung ta. Mungtawngte, Siakinte, vekpi ina hih tengah ia Sia Masa Niam ahi zongin ia lawmna gual a kuamah peuh tawh kimu kik theihna peuh ina ka lungdam. Mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Worship seminar ahi mah bangin ah zing le thai ah la tawh kisai zong, la gelh tawh kisai zong sin ning hiang ei. Halleluiah. Hih tengah la gelh nuam bangzah om, la at nuam bangzah om? Wow, wow, wow. Guitar na tum thei le tum thei lo tawh kisai lo. Topan la hong pia thei hi. Sia Khaipi bang, Agape Sia Khaipi bang guitar tum thei na sak le a tum thei tawh a kibang bek a, a tum thei taktak hi lo. Ama kia bekin tum thei, tum khawm thei le a tum thei pawl hi lo maw. A hiang la hoih nono a sung pan Topan pia mawk hi. Tua ahih man zing ciangin ah tua tawh kisai zong gen ning hang a, tua ciang la thak zong hilh ni tua sung maw taw. La thak zong sin ni, na sin nuam uh hia? A tha liklek khat nei ka ke. Second hand a tha liklek a kisil nai vel lo ci dan khat. La a thak sitset khat maw taw. Ina zing le thai ah sin ni na tua khit teh Simon Chin Let na zong Zo la tawh i sa nuam hia? Phatna la o ginthawnin gal khempeuh pungmang khin uh hi. Phatna neite gualzawhna gal hiam hi. Phatna gal hiam. Zing ciang Zo la tawh zai ziahziah dih tai ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih man tuni-in ah hih tengah hong pai teng pen tua la tawh kisai a ciam masa ding pawl. La thak, halleluiah. Thupha a thak a ngah ngiat ding mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng ziahziah na Topa hehpihna phat ni leh. Kuate in ah Pasian min phat hiam cih leh amah mawh a kimaisak, mawh hong kimaisak hi ci a telte in ah Topa min phat hi. Kuate in Pasian min phat hiam cih leh natna panin damna a ngahte in Topa min phat hi. Kuate in Pasian min phat hiam cih leh sihna panin ah nuntakna a ngahte in Topa in phat ahi hi. Lam khat pan gen ni ci leng Pasian hehpihna a telte in ah Topa a phat ahi hi. Mi tampi takte in ah la a uk manin la sa a, ahi zongin ah phatna le biakpiakna cih pen uk man hi lo in ah Pasian hehpihna i tel ciangin ah, halleluiah, phat lo thei lo, dian lo thei lo, Kha Siangtho hong leng. Zo la bel khauh, Kha Siangtho hong leng hi kheukheu mah ka. Kheu bek ah. Na sia ei tua pen. Zo la, Zo pau tawh thugen nuam ka sak tua hi ve. Kheu bek ci hong koi om ding a ia. Kheu bek i ci ciang en tel lian, minam dangte a tel di peuhmah lo hi ve. Pasian a phatte pen Pasian hehpihna a tel mahmahte nuntakna sung panin ah Topa phatna hong luangkhia hi. Na ukna tawh hileh na uk nawn loh hun hong tung ding a, na siamna tawh hileh na siam nawn loh hun le na hih zawh loh hun hong tung ding a, ahi hang Topa hehpihna hang i cih in ah Topa hehpihna na tel leh Bang hun, bang hun ahih phial zongin ah Topa min na phat ding pen thadah lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh pawlpi ah worship leader zong kicingta ka hih manin ah, pastor zong sem ka hih manin ken worship leader sem nawn lo. Ahi zongin ah worship pa hi veve lai hi. Biakinn ah worship ka makaih loh hangin ah, inn ah kei le kei kimakaih. Halleluiah. Ka nupa uh a ko worship bawl. Ia inntekte tawh ka nungkal zong JB ah ko church camp nei in ah worship makai in ah ka cinopna bang hiam cih leh, i nasep tawh kisai lo. Nang pastor hi ta maw, reverend hi ta maw, doctor hi ta maw? Pawlkhatte pen reverend doctor khawng ahih khit teh Pasian pen a nau zaw khawng sa hiam maw tawh? Amah le amah kiliansak lo mahmah e. No khangno takin na phat un la, den ciang kei hong lut ning a ci pian dan khat a, phatna le biakpiakna sung ua tuk heu khau pong mawk. Pasian pen a nau zaw khawng sa hi le kilawm ahi ve. I Topa pen phat dinga kilawm Pasian, biak dinga kilawm Pasian. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi lakah zong Pasian min ka phat a, kei kia ka om ciang zong Pasian min ka phatna pen phat dinga kilawm Topa ahih man ahi. Ka mawhna khempeuh hong maisak in ah, ka natna khempeuh hong damsak ahih manin ah, tua Topa phat lo in ah om thei lo ka hi hi. Bang hangin ah Pasian in la tampi tak hong pia hiam? La a ki-at hi lo in ah, la Topa in hong pia hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni tak a kipanin ah Pasian hehpihna tawh kisai khilto ding hang a, halleluiah. Khil ci zong na tel uh hia? Na tel kei uh leh la, a tel ding Topa'n thupha hong pia ta. Khat cit khat in ah sutto ni ci leuleu. Sutto ni in ah. Na suahtak lam na kitheih ciang bel, tunung bang gen ka hiam cih leh, hong kisuangsak den thu panin na suahtak teh nak nop hi ve. Kei kicing kei sing e, hoih kei sing e, hih zo kei sing e cih kisuanna a om laiteng kisuakta lo a, ahi zongin ah Pasian hehpihna sungah Topa mawhmaisakna ngah in ah i suahtak teh bel, halleluiah. Pasian thupha pen a suaktate sung pan bek luangkhia hi ve. A kihente sung pan luangkhia lo. Tua ahih manin tuni tak a kipanin ah bulpat kik zen ning hiam? Tua ahih manin tuni takin ah bang thu tawh kisai gen nuam ka hiam cih leh, thukham hamsiatna panin ah suahtakna. Thukham i cih nak leh hamsiatna tawh kipawl a, tua thukham hamsiatna panin ah i suahtakna cih tawh ka gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho khat sim masa ning ah, Galati a lian 3, a neu 13na. I vekpi in i sim zo diam? Khat, nih, thum. Lai Siangtho in sing tungah Pasian samsiat mi ahi hi na cih ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak thukham zuih Amen. Tuni pen Lai Siangtho tampipi sim ding. Na ciamteh leute zong thupha ngah ding hi uh teh. Topa Jesu pen a sih theih dan ding tampi tak om napi in, bang hangin ah sing tungah kikhaisa hiam cih leh, Lai Siangtho Lui sungah hamsiatna a thuak khempeuh pen sing tungah kikhai hi ci ve. Jesu singlamteh tungah kikhai in ah sihna a thuakna pen hamsiatna sung panin ah eite hong hotkhiatna ahi hi. 2018 hiam khat hi cing el, 17, 18 thei nawn hi. Israel ka va tung a, Calvary cihna munah ka va pai a, neu lai a kipanin Calvary cih dan le mual tung bek ding a sa ka hi ta ve. Ei bang khamtung pan a kipai ciang a, Calvary cih dan le thuam bang maw kei ta. Thuam mual khawng maw kei ta in ah, a kikahto ding ka sak leh, na hi dek suai lo. Calvary cih pen Kawlte pau le lansong hi in ah, mi khempeuh i tunna, lampi tampi tak i kituntuahna ci in ah, lam, ei pau in bang kici a, lam ka bom hi in ah, tua tengah Jesu kikhai in ah, a taktakin ci ni ci leng, Limsuai siamte in ah, paci siate in ah, Jesu i zum nading teng, a kilawm lo teng a selsak bek hi in ah, a taktak singlamteh tungah guaktang in ah amah sihna thuak hi. Lampi tungah a pai khempeuh in ah, muh in ah, simmawh bawl in ah, cilphihsan in ah paisan hi. Tua hun laitak pen Roma-te hun laitak ahih mah bangin ah, hih mawhneite lakah ci ni in ah, migilote ci ni. Migilote pen a thah uh ciangin ah, singlamteh tungah khai se in ah, vantung tawh kilawm lo, lei tawh kilawm lo ci-in van le lei kikal ah a khai ahi ve. A sih donga khai, kuaman honkhia thei lo. Singlamteh tungah Jesu in ah sihna hong thuakna pen eite mawhna pan hong gumkhia cih bek hi lo in ah, hamsiatna panin ah hong gupkhiatna ngah hi. Halleluiah. Thukham i cih nak leh i zuihzawh kei leh hamsiatna tawh amah hong kizom pai in ah, ahi zongin Jesu in ah tua hamsiatna panin ah eite hong tankhia ahi hi. Tua leh thukham tawh kisai Mate a lian 5:17na sim pak dih ni leh. Mate a lian 5 a neu 17na sungah Moses thukham le kamsang thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin a hong pai hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin a hong pai ka hizaw hi. Hih Lai Siangtho, ei Lai Siangtho sungah amaute hilhna ci-in ah, ahi zongin ah Kawl Lai Siangtho sungah ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ a kicingsak ding, tua thukham a kicingsak dingin ah hong pai ka hi ci hi ve. Hih Lai Siangtho a sim, tua laitak hehpihna thu i gen mahmah ciangin ah mi pawlkhat in hih Lai Siangtho sim in ah, Jesu in ah tua thukhamte a phiat ding kong pai ka hi kei hi, a kicingsak ding hong pai ka hi ci ahih manin ah, ci-in ah mi tampi tak zuih ding, sep ding, hih ding, tu dong a gen tampi tak om lai hi. Tuni-in ah nang le kei in ah zuih ding cih thu nuai-ah Topa in hong sam hi lo a, up ding cih thu nuai-ah Topa in hong sam ahi hi. Singlamteh tawh Jesu in sem khin ahih manin ah tuate na upna in ah na nuntakna hong kilamdangsak ding ahi hi. Hih teng munah Jesu in ah hih thukhamte, kamsangte thugente phiat dingin ah hong pai hi keng a cih ciangin ah a cihnopna bang hiam cih leh, note na zuih ding uh hi lai hi a cihna hi lo a, thukham pen zuih ding mah hi a cihna hi lo a, amah ngiat in ah, Jesu in ah, kei mahmah in ah tua thukham khempeuh a kicingsak dingin ah hong pai ka hi a cihna hi. Ke, thukham zui zo i om hia leh? Om lo. Thukham 10 zui zo hia? Zui zo ci thadah i lot ngah hia? Lot ngah lo. Zong i lot ngah kei lo, bangci zuih zo mawk ding. Pharisee-te bel amau 633 bang na nei in ah, thukham pen tawm mahmah lo. Thukham khempeuh ci kei ni, khat zong a zui zo lote. Tua ahih manin ah Jesu in ah tua thukham khempeuh zui dingin ah thukham nuai-ah amah hong suak ahi hi. Roma a lian 10 a neu 4na ah bang na ci leu hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. Halleluiah. Jesu Khrist pen thukham beina ahi hi. Thukham hong kipiak ciang expire date a pha pai ve. Halleluiah. Kei bang zingsim phial a inn nuai tuak in ah ka zi a ding breakfast leikawm bawngnawi lei zel kai ve. Bawngnawi ka lei ciang ka et den bang hiam cih leh expire date. Bawngnawi pen amah sawt veipi kikoih thei lo in ah, kal khat maw kal nih maw, expire date khit ciang bel a kang kiukiu hang kidawn ngam nawn lo hi ve. Aina. Thukham hong kipiak ciangin ah expire date a pahpah hi. Abraham te in ah i pu le pate hun ci ni. Abraham te hun lai in ah thukham om nai lo a. A hiangin ah gamlakah Mosi hun ciangin ah thukham kipia a. Tua thukham pen tawntung ding hi lo in ah expire date tawh kipia hi in ah. Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh thukham pen Jesu Khrist in kicingsak ahih manin ah Jesu Khrist in thukham beisak hi ta hi. ပညတ်တရား အဆုံးသတ်ဖြစ်တယ်။ Thukham i a hun pen Jesu in beisak hi. Halleluiah. Okay. Paisuk lai ding damdam in ah. Dena ka sim ni khat mang. Galati. Tua ni tai. Galati a lian 4na sungah a neu 4 le 5na sim ni maw taw. Ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a Tapa hong paisak a. Amen. Hih tengah simsuk lai ni a nga nam lo hia? Tua Tapa pen leitung ngeina bangin numei sung panin hong suakin Jew thukham sungah hong nungta hi. Tuni in ah nambat khatna bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu in ah thukham i nget khempeuh a man sem hi. Jesu hong suah lai in ah thukham nuai-ah hong suak ngiat. Hih tengah Galatia lian 4 a neu 5na sungah thukham nuai-ah a om eite hong tatkhiat theih nadingin ah Jesu pen thukham nuai-ah hong suak ngiat hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho na sim teh pawlkhatte na hi zongin ah Mate, Marku, Luka, Johan sim in ah dam a tit na cih hangin ah a taktak Jesu hun lai pen thukham nuai na hi lai hi. Tua ahih manin ah a thugen tampi tak pen thukham tawh kisai in ah thugen ahih manin ah Kanaan numeinu in ah a tanu a dam nangin ah thu a nget teh Jesu in bang na ci gei hiam cih leh tate an uite kipia lo ding ci mawk ahi. Hih ci ngaihsun leng pen hi thei mahmah lo ahi ve. A bang ci mawk a le itna tawh kidim Pasian ci. Mi khempeuh a it Pasian ci. Ahi hangin ah Jesu in ah thukham nuai sung panin ah thukham sungah ci mai ni in ah Israel mite ading bek hi in ah Gentile te ading a pha hi nai lo a. Tua hi in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah i tel ding ka deih bang hiam cih leh tua na sim Lai Siangtho pen bang hun tawh kisai a a om Lai Siangtho hiam? Halleluiah. Thukham nuai-ah Jesu hong suak ngiat in ah tua ahih manin ah Jesu in ah ni giat a cin ciang amah zong vun ki-at in ah tui zong kiphum in ah Jesu tui kiphumna pen mawh neihna ahih man hi lo ahi aw. Jesu in mawhna nei lo hi. Tua ahih manin tun ciang pawlkhatte in ah tui kiphum kik ding ci in ah na thei uh hia leh tua bang thu a gengen sia khat. Tui na kiphum kei uh leh hamsiatna thuak ding ci in ah a gengen khat om ahi ve. Jesu nangawn tui a kiphumna pen hamsiatna pan a suahtak nang hi ci in ah tua tawh kisai lim gen mahmah hi. Jesu in bang hangin ah tui kiphum hiam cih leh Kawlte pau le Kawl Lai Siangtho ah အလုံးစုံသောတရားတို့ကို ကျင့်ရသည်ဖြစ်၍ thukham i ngetna khempeuh zuih ding kitangsam ahih manin ah amah zong tui kiphum hi. Jesu in ah thukham nuai-ah nungta in ah ahi zongin ah mawhna khat beek nei lo hi. Johan a lian 8, 46na sim ni. Note lakah kua in ka mawhna hong lak theih na hi uh hiam? Hong lak thei lo na hih manun thuman ka gen ciangin bang hangin hong um lo na hi uh hiam? Jesu in hih tangah bang ci hiam cih leh hih mite kiangah, note lakah ka mawhna kua in hong lak thei? Mawh nei nong cih uh leh, kicing lo nong cih uh leh, ka mawhna bang om nong lak thei uh hiam? Hih Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Jesu in thukham nuai-ah a nuntak hangin ah ama nuntakna mawhna neng khat zong om lo hi. Mawhna nei lo hi, paubang lo hi. Pilat mangpa in zong Jesu thu a sit hangin ah mawhna neng khat bek na mu lo hi. A ciang lo simsuk lai ni. First Peter ci-in ah Peter masa lian 2, 22na sungah, khialhna bangmah gamta lo a, zo a gen lam zong kiza ngei lo hi. Halleluiah. Ha? A zuau a gen lam zong kiza ngei lo hi. Khialhna bangmah gamta lo a, zuau a gen lam zong kiza ngei lo hi. Khialhna nei lo, zuau gen ngei lo, mawhna om kilkel lo. Tua ahih man hih tangah i theih ding a bang hiam cih leh, Jesu in ah thukham i ngiat khempeuh zui zo ahih manin ah, tua Jesu a umte in ah bang suak hiam cih leh, Pasian midik suak hi. Tuni nang le kei zong maw taw, a taktakin ci ni ci leng, mawhna i bawl man a mawh nei hi lo in ah, i pu Adam mawhna hangin ah ei zong mawh nei mi i suak hi ve. Ahi na leh, Adam pan piang lo a, zawng le kau pan a piang i om hia leh? Nidang ka pu T.S. Khai in ah gupna thu gen in ah, gupna thu gen bel han mahmah bilbel hi ve. Pasian in mi bawlna thu a gen ciang a, khat in nial nial in hi lo hi vop. Mihing pen zawng pan a piang hi cih gen a, Pasian bawl cih gen, nial zo nawn lo hi ta heh suak in ah. Hi mah ni ta, na mel mahmah zong zawng tawh kibang lua ci pong e. Na giate nin sin aw, zawngpi khawng tawh kibang mawk hiam? Zawngkuhpi khawng tawh. Kamkhen in bel, ei Zomite bel zawng pan a piang khang in i piang khit ciang a zawng hi zawng hang ci. Tuni in ah i theih ding bang hiam cih leh, Jesu Khrist thukham nuai-ah hong suak in ah, tua thukham i ngetna khempeuh, cikmah zuau gen ngei lo, khialhna nei ngei lo, mawhna nei lo in ah, thukham i nget khempeuh aman sem zo ahih manin ah, Jesu pen thukham beisakpa hi. Halleluiah. Nang le kei zong diang cih mah bangah, na mawhna na bawl man a mawhna nei hi lo in ah, ei pen mawhna i suan le khak teh, ei khatveite pawlkhat ten, hia pa bel a mawhna tam tuak tak ei. Hia pa leuleu ciang pen midik tawh kibang vio. Tu dawka hong ne tu dia hong ci mawkmawk in ah. A taktak a mawhna bawlte pen amah pen a kung hoih lua, a gah pha lua hi zaw hi ve. Mawhna a nei mel lote pawl pen a dam mel lote pawl dan hi ve. Singkung tawh genteh ni ci leng, haikung, haigah a gah phial, a gah kei phial zongin ah haikung ahihna kikhelna kikhel lo. Gah pha leh kung hi, a gah kei leh lah hih hai a bang cia leh he hai. Hih hai a bang cia leh he hai ta. Gah lo ai ciang a. A tua khawng hi va zo pau nop ka sak pen. Pawlkhatte pen a mit midik dan a om hiau a pongmawk ka nei ang. Bangmah na sem, mawhna na bawl kei phial zong a ci mai ni. A sia na bawl kei phial zong a mawh nei mi na hihna tawh kipelh thei lo. Bang hang hiam cih leh na pu na pa ngiat mawhna hi ngiat hi ve. Na pu mawhna, na pi mawhna, na pa mawhna, na nu mawhna, nang zong mawhna. A bawl le bawl lo tawh kisai lo, suan le khak ngiat panin ah mawhna ahih manin ah, tua mawhna pan i suahtak theih nadingin ah Lai Siangtho in bang kammal zang hiam cih leh suak kik ding ci ngiat hi ve. Suak kik lohna tawh i nam kikhel thei lo. Mawhna minam panin ah Pasian i midik minam i pian theih nadingin ah Jesu Khrist Gumpa le Honpa i san kul a, halleluiah. Gumpa le Honpa na san ciangin ah nang pen a suak kik hi in ah, mawhna sung panin ah tu-in ah midik Pasian tapa tanu hi ta, halleluiah. Khut beng ziahziah, halleluiah. Hebru a lian 10 a neu 1-na. Hebru a lian 10 a neu 1-na. Jew thukham pen mailam hunah a taktakah a hong tung ding lim lahkholhna hi bek ahih manin tua thukham tawh kizui-in a kum a kumin a kipia biakpiakna in Pasian kiang a zuan mite kicingtak suak zo ngei lo hi. Ai, Zolai zong i sim lo sawt ei ciang. Hanciam a i sim kei hi ei teng. Bang hiam hita bang hiam cih leh, thukham i cih pen a lim bek ci vua leh. Thukham pen a lim bek ahi ve. Hong pai lai ding thute, Jesu ni khat nei ciangin ah singlamteh tungah tuuno bang kigo ding a, a sisan hong bua ding a, eite tang dingin ah hong si ding cih tua lim a lah nadingin ah Israel mite in ah tabernacle ci-in ah, ei pan mong cia thukham biakbuk, biakbuk sungah meihal biakpiakna nei in ah sisan tawh Pasian kiang kizuan in ah, a hiang tua pen a lim bek ahih manin ah mawhna maisak zo lo in ah, suaktasak zo lo ahih manin ah, kum sim kum sim in ah siampi lian pen in ah bangci dih a meihal biakpiakna a piak kul den ahi. Kum sim. Tua ahih manin hih thukham tawh kisai khempeuh pen ci ni. Thukham tawh kisai khempeuh pen a taktak hi lo. Amah pen a lim bek ahi ve. Hong pai lai ding Jesu thu a genna, Jesu i kigawh nading thu, Jesu i kithah nading thu, singlamteh tungah a sisan a buak nading thu, tua biakpiakna thukham tawh kisai khempeuh pen a lim bek ahih manin, a taktak hi lo ahih manin ah, tuni in ah pawlkhatte in pen a lim pen lim gen lo mahmah in ah, a taktak tawh nungta lo hi. Tua ahih manin ah suakta lo hi. Kisuang den hi. Thukham i cih pen bang hiam cih leh, a lim hi in ah, hong pai lai ding Jesu a lahna hi in ah, shadow bek hi in ah, pongyeih bek hi in ah, thukham a taktak hi nai lo. Hebru a lian 9 a neu 10 sim sawk nai leh. Hebru a lian 9 a neu 10-na ah, zu le an le pumpi siansuahna ngeina tuamtuamte hi bek a, Pasian in na khempeuh a puahphat hun ma kikal sungteng zat ding ngeina ahi hi. Hih ta bang hiam cih leh, hih thukham tawh kisai in ah, biakbuk sung ahi zongin ah, nek le dawn tawh kisai zongin ah, vai tampi tak om a, a hiang tua teng khempeuh pen Pasian i puahphat hun cih hong tun dong tua kikal sungah zat ding bek ahi ve. Pasian i puahphat hun i cih bang hiam cih leh, Jesu Khrist hong pai hun. Halleluiah. A diakdiak in ah Jesu singlamteh tungah sihna thuak in ah, sihna pan thokik in ah, amah i hong thawhkik khit cih gennopna hi. Tua khit a kipan in ah Jesu thawhkikna in Paul bangin bang ci hiam cih leh, Korin masa 15-na sungah Jesu thawhkikna om lo hi leh eite i upna pen a mawk napi hi ding hi ci. Jesu thawhkikna in ah i upna khempeuh hong kilamdangsak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih ka gen nop bang hiam cih leh, thukham i cih in pen expire date nei a, Pasian i puahphat hun, Pasian in hun, a hun khat ding bek a piak hi in ah, Lai Siangtho sungah, Galati sungah ahi zongin ah, Roma sungah i sim ciangin ah, thukham pen bang ci hiam cih leh a cing ding. Naukem dan in ah a cing ding. A theng ci ve. A hiang in ah naupangte zong a gol khitte a cing kisam nawn lo ahih mah bangin ah. Hia i om lai hia leh, kum 20, kum 20 val kei a cing kisam kei lai pawlkhat. Na vak ciang nu le pa in a cing ding khat tawh hong khah zel lai. Naupang lai ciang hih Singapore bangah inn nasem kitam mahmah in ah, naupangte a neu lai in ah etsak in ah, amau pattah in ah, ahi zongin ah naupangte a gol khit ciangin pawlkhatte bangin ah inn nasem la nawn lo ahih manin ah, pawlkhatte a inntekte tawh kilem lo hi lo in ah, amau kisam nawn lo ahih manin ah, a inn panin ah a ciah hun hi ta hi. Thukham a ciah hun tung ta. Bang hang? Jesu hong pai ta. Jesu in mawhna maisak khin ta. Jesu a sisan bua khin ta. Halleluiah. Tua ahih manin hih thu ka gente damdam in ci ni. Tuni-in ah na tel leh Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, thuman thutak na tel uh ciangin tua thuman in thutak in note hong suaktasak ding. Ei pen a tel dan a tu di du pong. Tel hiam ci liang, tel lo lua kisa a mang bang na mang man kei. Tel lo maw ci liang lah kitheisak nuam. Tel taktak maw ci liang lah tel taktak lo. Laklawh. Laklawh i cih pen ei pau bek a mai ve maw? Kawlten zong lak, a yan laklawh dek kua. Mangpau tawh laklawh a thei kuam? Kawlpau tawh le laklawh. Kulu kan le. Laklawh pen ei pau a kicik mawh ei ciang, ei mite a laklawh tam lua hiam cik hai. Thukham lui kalkak, thuciam thak zong um vang lak. Kalkak i ciang suakta ngei lo. Bang hiam cih leh, tu kal sung gen toto lai ding hiam? Thukham i cih pen a lim bek hi inah, expire date nei hi inah, thukham a zui taktak pen Jesu hi inah. Tua ahih manin Jesu inah thukham phiat ding kong pai kei kei a, a kicingsak ding a cihna pen Jesu ngiat inah thukham kicingsak. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a masa Adam hang inah mi khempeuh mawhna sungah tung a ci hi ve. Ahi zong a nunung ahi zong inah, a nunung pen Adam hang inah mi khempeuh inah Pasian mai-ah dik kisakna ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat i zuih loh zawh lohna hang inah mi khempeuh inah mawh nei mi a suah mah bang inah, mi khat ahi Jesu i zuih zawhna hang inah mi khempeuh inah Pasian ta suah theihna hi. Halleluiah. Tua na tel leteh, suakta leteh, nuam a ke. Halleluiah. Lai Siangtho bang pawlkhatte bang sim kei. Hih kong piak thuciamte na zuih uh leh thupha na ngah ding uh hi. Na zuih taktak uh leh thupha na ngah ding uh hi. Sim bel sim na hiang a, zui zo lo i ciang a bel. Kawl Lai Siangtho sungah, စိတ်စိတ် နားထောင်လျှင် ကောင်းချီးရမည်. A veksak inah, a vekpi inah na zuih uh leh thupha na ngah ding uh a cihte pawlkhatte pen kisuang pen geu ko. Aina, a vekpi ci thedah khat zong i zui zo hia? Zui zo lo. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah lai khatvei, tuni a kipan heh nawn lo ding ci dep kai. Zingsanga ka kiap pen nitak ciang mangngilh. Sawt vei khan kei taktak. Khatveivei ciang bel kha khat dektak bang bel khan zo sam. Khatvei kuan ciang khan zo nawn lo. A vekpi a pauh kuai ci mai ni na. A yang tun bel Lai Siangtho ka sim ciang ken kei le kei kimu lo, Jesu bek mu ta. Hih thukham khempeuh na zuih uh leh thupha ngah ding a cihte, amen. Bang hang hiam cih leh thukham khempeuh a zui zo Jesu nei ka hih manin, halleluiah. Tua Jesu nei ka hih manin ah thupha ngah hi ta ka hi ve. Nang le nang na ki-et laiteng Peter Yu mah bangin ah tui sungah polong hi ta. Zopa ve, polong a ci Zopa. Kia ci nai ve. Peter in ah Jesu a et laiteng tui tung na lam pai ve. Ahi zongin ah a kim le pam a et ciangin ah tui sungah polong ci-in ah, kia in ah Jesu sam kik, Jesu in ah amah na hon kik hi. Ka genna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah ei le i ki-et lianteh, 2024 kipat a ka ki-apnate, tun December kha bei kuan ta, khat zong hih zo kei veng e. Tukum Lai Siangtho a pat pan a tawp dong sim ding ci dep. Khatvei ka simna le a panna le a tawpna hi pah. Pawlkhatte in a panna sim, a tawpna sim, tua tawh mansak ziam. Pawlkhatte leuleu ciang sawm a khat khawng a leitawi om ahi ve. Hih lakah bel om sam kei hang maw taw. Leitawi hi lah la lo kik zo lo. Kisuang lua hi mai. Khat peuhpeuh tuak leh na keel luphum, na sawm a khat na piak loh. Tuni na sawm le khat na piak loh hang, ahih kei leh khat peuhpeuh hangin a hamsiatna thawng na kisak leh, Jesu in a hamsiatna khempeuh lakkhin ahih manin ah, tuni a kipan kisuanna panin ah suakta ta in. Halleluiah. Suakta ta in. Halleluiah. Jesu in ah singlamteh tungah tua khempeuh aman sem khin in ah, piakhia khin ahih manin ah, tu-in ah ei pen Pasian in ah a zui dingah hong sam hi nawn lo, a um dingah hong sam hi ta. Halleluiah. Ei pen i neu a kipan bata hi ci-in ah biakna sungah khangkhia hi ci-a zuih ding cih pen zak nopsa mahmah hi ve. Tapidaw i ciang zatep lo ding, zu dawn lo ding. Ko bang tapidaw hi lo lai. AG, AG hi lai ve. AG te i ciangin ah zu ne lo ding, zu dawn lo ding, ahih kei leh zatep lo ding, bang hih lo ding ci deh. A tua zu dawn lo, zatep lote, midangte sang haksa zaw bang hiam cih leh kiphatsakna lian lua hi mai. A zu dawn nawnte uh lemna khat nei zaw. Bang hiam cih leh, Topa kei mawh nei ci-in ah Pasian mai-ah kikhuk, kinga lian mawk ahih ciang lemna khat nei zaw. A zu la dawn lo, za la tep lo, mi khawng tawh a kiteng, a kitawng mel lote pawl pen Pharisee tam mahmah hi ve. Kiphatsakna lian lua hi mai hi sungah. Lian lua. Tua ahih manin ci mai ni, ka gen nopna bang hiam cih leh, nang le nang na ki-et nisim in ah tha ngah ngei lo ding. No bang kei bang hoih hong sa mahmah ding na hi ve uh. Ka zi zong hoih sa ding ci ni. Ahi a, no theih loh, ka zi theih loh, kei mi ka theih tampi tak mai ve. Hong gen lo ding. Gen ding zong hi lo. Ahi na leh, na nuih pongmong a no zong a kibang vive ve. Ahi na, i vekpi a kibang vive. Kuama theihpih loh. Kuama theihpih loh. Zawngkhalna, zongsat hoih lohna, kuama theihpih loh. Pawlkhatte bang pen siam lua hi ta. Mithahsa bang a ihmu thei pawlkhat om ahi ve. Ahi na, hak khiukhiu zen. Tuni thugen laitak bang pen hak khiukhiu zen pen. Thungai na sak leh amah na ihmu khiukhiu. Tua dan mah pawlkhatte pen mawhna a bawl pen kuaman thei nawn lo. Expert hi ta hi ve. A masa lam pen mawhna a bawl pen cian lua. Pasian na bang i sem sawi ciang mawhna bang i bawl ciang kisiam lua hi ta. David a mawhna bawl gen ning, siam lua. Mi zi tawh mawh nau nei. Lampan ngaihsun lian, a pasal a sam lian. Kal lak pan sam. Na zi tawh lum o. Tua tawh lum le pen, hih nau pen kei a hi nawn lo amah. Lawmpa zong na citak lua hi ta. Ka lawmte gal lak om laitak kei ka zi tawh lum pen lem kei. Kong hak ei a lum mawk. Nong kai. David heh suak lua. A tawpna bang ci hiam cih leh, lai atsakin Job kiang ci ni, Job kiangah a lai puasak in ah, hih pa pen ci hi ve. Gal a nasia mahmah munah paipih inla, galte a tam mahmah laitakin no teng khempeuh nungkik un ah amah gen kei un ci in ah. A taktak a pen tua dan a hihsak in ah si ci ni maw. David a mi thah nangawn pen kuaman thei lo. Gal lakah amah le amah si, ahih kei leh gam a dingah si bang hi mai. Hoih sang mahmah. Pahtawi le bang pia dep ding. I gam le lei a dingah si hi, halleluiah. Mawhna bawl nangawn pen expert lua hi ta. Siam thei lua. Na ci bang, pawlkhatte bang a phone khat tawh om khiukhiu. Pusuak lo na ciang, a pusuak tampi tawh om. Tuhun ciang siat theihna tam lua hi ta. Ka gen nop bang hiam cih leh, nang le nang na ki-et nisim in ah tha ngah lo ding, kicing kisa lo ding. Ahi hang Jesu nei teh singlamteh tungah pia khin veh maw taw. Singlamteh tungah mawhmai khin veh maw taw. Singlamteh tungah diktatna hong ngahsak khin. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Hebru a lian 9, 24na. Hebru 9:24na sungah sim ni maw. Tua ahih manin a lim ahi mihingte bawl siangtho mun sungah Jesu pai lo a, vantung mahmah ah va pai-in Pasian omna ah eite tangin tu-in amah a va kilak ahi hi. Halleluiah. Jesu i biakpiakna mun koi teng mun hiam cih leh mihingte i khut tawh a kibawl biakbukte amah pai hi lo. Vantung ngiat ah. Tua ahih manin ah hih leitunga a kibawl khempeuh pen a lim bek ahi ve. A taktak ah ei zong i leitung nuntakna pen a lim. Leitungah tawmvei nun a lim bek. Ni khat ni ciang a taktak hong pai ding. Halleluiah. A taktak hong pai ding. Hih leitungah a nungta suak kuamah om lo. Pawlkhat ten Jesu hong pai ding cici, tu dong pai nai kei lopi ci thei. Mawk paupau kawh. Jesu hong pai nai lo hang nang pai thei. Ahi na leh kua pai masa ding cih pen. Hih leitung a om khempeuh zong a lim. Shadow. Jesu in vantungah va paito in ah, tuu si hi lo, gan si hi lo, bawng si hi lo, amah i sisan ngiat tawh vantung biakbuk ah biakpiakna va pia ahih manin ah Pa Pasian nak lungkim lua mahmah hi. Halleluiah. Pasian lungkim lua ahih manin ah bang na ci hiam cih leh, tua Tapa a um mi khempeuh nuntak tawntungna ka pia ding ci ahi. Halleluiah. Pasian lungkimna bang hiam cih leh, a Tapa Jesu i sepna na upna pen Pasian lungkimna ahi. Lai Siangtho sungah phaya a lut aw. Pasian deihna bang hiam cih a kidot ciangin ah, Pasian deihna in ah ama i a sawl a Tapa upna ahi hi. Jesu i upna in ah Pasian lungkimsak hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah once for all. Once for all ci sin mah leh. Manglai, tuni na khat vei. Khat vei tawh, khat vei bekbek tawh a tawntung a dingin aman biakpiakna na pia khin ta hi. Tu-in ah khat vei teh en tua pen bang hun in ah ei khat vei teh biakpiakna ngeina sungah kilut kik thei hiam cih leh, Pasian mai sungah na hanciamna tawh na zonkhak leh, na hihzawhna tawh na zonkhak leh bang hiam cih leh, Jesu biakpiakna tungah za a za kingai nawn lo in ah, nang le nang in biakpiakna a lui tawm na hi ve. Topa, ni 10 bang antang buang kaih teh, ka thungetna hong dawng le teh kilawm sam lo dia. Nang a ding hih bangzah ciang piakhia ka hih ciangin ah, hih bang ciangin ah kei nang a dingin haksatna thuak ka hih manin ah ci-in ah, ei hihzawhna suangin ah Pasian kiang i pai ciangin ah, singlamteh tungah Jesu i biakpiakna pen za a za a sang hi nawn lo in ah, ei hihzawhna tawh kipai kha hi. Tuni-in ah tua biakpiaknate bel nam gen ni-in ah, tuni-in ka gen nop thu bang hiam cih leh, Pasian mai peuhmah ah Jesu lo tawh kipai thei lo. Jesu tawn lo in ah kitung thei lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu in ah khatvei ama i sisan teng buah in ah i mawhna khempeuh hong sawpsiang. Tuiphumpa Johan in bang ci hiam cih leh, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Theological term in gen ni ci leng, mawhna om nawn lo. Na gei a tek kiang ci aw, mawhna om nawn lo. Tun ken bang gen ka hiam cih leh, thu um mi khat a dingin ah mawhna cih kammal sangin ah ci le sa deihna cih pen kilawm zaw hi. Mawhna i cih nak leh thaman om den a, mawhna thaman bang hi ta? Sihna. Mawhna thaman sihna Jesu in ah thuak khin ta, pia khin ta. Leitung mawhna khempeuh Jesu in singlamteh tungah pua khin ahih manin om lai maw, om nawn lo? Om nawn lo. Ahi hang khatvei teh ei i ci le sa deihna sungah i pukkhak teh, i sepkhak teh, mawh kisa in ah, khial kisa in ah, Pasian mai zon dingin hanciam kik kha hi hang. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, mawh nei mi ni khatin sagih vei a puk hang ka phong kik ding ci lo hi. Lai Siangtho in bang ci hi ta? Ka midik in Ni khat in sagih vei a puk zongin ah ka phong kik ding ci ngiat hi. Halleluiah. Amen. I gen nop bulpi in bang hiam cih leh, ut bang un gamta un cihna hi kei. Ahi zongin ci le sa deihna tawh leitungah i nuntak laiteng, ci le sa i neih laiteng, i puk hun om kha thei ding a, i khelh hun om kha thei ding a, ahi zongin na khelhna in na hihna pen kilamdangsak lo hi. Tun kei ci ni. Ka khelh nisimin tua ka khelhna khempeuh ka hihna piang hi leh, tunin note mai-ah ding ding kei kilawm lo ding hi. Pastor sem dingin kei kilawm lo ding hi. A khel ngei lo kuamah kiom lo hi. A heh ngei lo kiom lo. Kei zong bel heh thei hiang bel. Pastor te hehna pen bang ci hiam cih leh, tansin no dawta. Siangtho hehna. Khatvei ciang kuamah zak lo. Ko nupa kikalah pawlpi thu kong gen in ah, a bangci tua nu tua baw tua ci lawmlawm ci in ah, mi thu zong ka gen uh om lua hi. Online ah Pasian min phatphat ka hih ciang a nong pi mu luat kha le ka cihna maw. Ko bang live a worship bawl ka nih uh a, kei bang khatvei ciang a khi bang sang pian le ka lawmnu nong sui phei. Online a bel kidawk lo. Online a bel hallelujah. Ai, a nuai a bel kisui phei ta. Mi tampi tak tua mai lele. A tungah bel en leng khut lam. Ai, a nuai a khe tawh mi suisui. Ai na leh, ai ang tua mi ka suina, ai kei leh mi ka gensiat khakna ka hihna hi lo a, ka hihna taktakin Jesu sungah kei midik ka hi. Pasian tapa ka hi. Halleluiah. Pasian i maipha ngah pah. Ka pawlpi mite khat in ni khat a sum tawh kisai mi, kei pei a man luai khel ahih manin ah, a khelnate in la khak kik lo, nuan a khak kik lo, sum kisam ahih ciang zang mikmek ahih ciang, tua a kong teng block lian ahih ciang heh sawk lua ahih ciang, amah zong online ah vekpi a ten ziahziah hi ta. Kisik kik ahih ciang a, thungetna hong tem pia. Siapa aw, kei pauhkuai thei tua dan tua nen thungetsak. Bang ci hiam cih leh, a min pen Nawmu in ah, amah pen ka inn te in ah, Nawmu aw, tua bangin na pauhkuai thei nang in ah, nang i hihna taktak pen pauhkuai nu hi lo, na hihna taktak pen nang pen Pasian tanu, Pasian midik cih pen na hihna taktak hi zaw hi. A pauhkuai kha pak, ai na. Tu laitakin a khial kha pak. Ai ang Pasian sungah na hihna kikhel thei nawn lo hi. Halleluiah. Kikhel thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah Jesu singlamteh tungah once for all. Tua in bang hiam cih leh, Jesu i biakpiakna za a za na kingak khit teh, nang i hihna tawh Pasian pen khembawl sawm nawn ken. Ai na leh, khoi ciangah pen i muhna khawng sut daudau leng a siangtho deuh a kisa pawlkhat om. Pasian bang pen a Zomite bang suah zen. Topa Pasian, ei Zomite pen mate. Topa Jesu bang Zo puan bang a silhsak bang om kei sa. Na sa luai. Pawlkhatte bang pen Pasian mai-ah thum le tau le, thum le tauna pen a siangtho kisa pen bang hiam cih leh, biakna ngeina bata i tamate. Topa, ko bangin ah kicinna nei lo, mizawng daipang, kicinna a nei lo, mawhna a nei, mawhna neite lak zong a lian pen cih gen deuh dah. A tua teng tawh Pasian a lungkim ding sa kha maw? Bang gen zel hiam cih leh, nang mutna tawh Pasian a lungkim dingin ah Pasian pen numeite ahi zenzen lopi. Numeite bel ahi ahi kei zongah mut le pen lungkim thei mawk e. Ai na leh, ngaihno aw, tuzan ka mang in ah nang le kei pen gunpiau ah lamsiau in ah i vak khawm hial hial. A ngaihno a lungkim luai ta. Ka a mang nangawn ang mangngilh lo zen e. A den ciang pai leuleu. Ngaihno na theihna, zan nitak nang phawk lo mahmah ka hih manin ah zan thapha i mu thei lo. A la zawzen aw, i mu thei lo zawzen. Na tel nai uh na. Ihmu thei lo ci leng la um veve. Mangman ci leng la um veve. Pawlkhatte tun khanlawhna piangsan pan e. Topa pen ei i awkhum tawh, ei i cihsawn a lungkim hi lo. Topa lungkimna bang hiam cih leh, singlamteh tungah Jesu sisan kei a dingin kicing hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak hi. Jesu in ah ka dikna hi. Halleluiah. Tua na pulakna pen Topa lungkimna hi. Tua ahih man tuni a kipan thu na nget teh mawh nei mi bang thu ngen nawn ken. Nang pen mawh nei mi hi nawn lo, nang pen midik hi ta, Pasian tapa hi ta. Halleluiah. Na thunget dan na laih dih in, a gah hong kilamdang ding hi. Singlamteh tungah pia khin ahih manin ah, tuni a kipanin ah nang piak beh sawm ken. Na hihzawhna tawh lei sawm nawn ken. Hihzawhna tawh. Tua ahih manin hih mawhna ci mai ni in ah, leitung nate ah mawhna tam a bawl semsemte pen piakkhiatna hong hat thei pawlkhat bang hiam cih leh, a piakkhiatna tawh a mawhna teng sel sawm. Ahi na, ei bang khamtung ahi zong, koikoi zong in ah tumtum tawntung mah bang pan a hau cih kithei lo, hau hi pong mawk ei. Ei Zomite zong bel maw tawh, a sep lah kithei lo, hau hi pong. Bang sem ci leng lah gen thei lo, hau ci tak a hau hi pong ei ve. Khat bang pho zen in, mi khat interview kibawl in ah, pilna laitan a cih leh, laitan cih bang nei keng, a pil a pil hi ci mawk. I hauhna mel pen kithei lo ahih manin ah, kuamah zong gen ngam lo ahih manin ah, piakkhiatna tawh biakinn khawng lam, biakinn khawng a tampipi pia in ah, ei kicinlahnate sel sawm hi hang. Zomite sungah i nasep kithei in ah, nasep manpha tawh i hauh hun hong tung ta hen. Halleluiah. Company khawng nei to in ah, mite nasep guan in ah, hih nu hih pa bangci hauh a, bangci khanto hiam cih mite in hong en thei ta hen. Halleluiah. I sum ngahnate sum siangtho hi ta hen. Halleluiah. Kisuanna om lo. Pawlkhatte hau mahmah a, hiang lau den. Ei pawl bel hau khol lo a, hiang lau lo hi zen e. A nuamna leh nungak khat tawh kiho kha in ah, kua hiam thei nawn keng in ah, leiba neih nawn lo a nop dan hong ci ve. Leiba i neih lai pen, a tua i leibetnate neite mai-ah zong puanthak zong kisilh ngam lo. An lim zong kine ngam lo. Leiba i maikhia ciang bel nuam hi mai. Na duh bangbang ne, kuamah tawh kisai lo. Na nek zawh leh ne lel ahi ve. Ahi na, puan na neih zawh leh silh. Tua hi mah, mi puan silh khawng tawh buai lo ding. Mi an nek khawng tawh buai lo ding. Khuppih la dan hi leh, nang bang tawh na buai? Tua mah tuni-in ah, ei hihzawhna tawh Pasian pen leizawh sawm, khemzawh sawm, Pasian maipha pen i hih sawmna pen singlamteh tungah Jesu once for all pen za a za kinga nawn lo in ah, ei hihzawhna suang thei kha hi hang. Hebru a lian 10, 10 pan 14-na simsuk kik dih ni leh, hih tengah. A tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang ihi hi. Ok, tua ciang ni, khut beng ni leh, halleluiah. Ka nung hong zui vo leh, Jesu biakpiakna in a tawntungin a kimang biakpiakna ahi hi. Halleluiah. Jesu in khatvei singlamteh tungah biakpiakna a piakna in ah a tawntungin kimang ahi. Aksi kul nawn lo, voksi kul lo, ganhing si kul nawn lo. Jesu sisan in ah a tawntungin kicing ahih manin ah, halleluiah, tua Jesu sisan tawh na kituam ciang, halleluiah, Tun hih ka gen thei zel. Khatveite hih worship tawh kisai inah Pasian phatna biakpiakna makai ding ahi zong inah, tum ding ahi zong inah, thu gen ding ahi zong inah, kilawm i kisak loh hun om thei. Sia, tua laitak kei thanem kisa ing, kilawm kisa ing. Tawmvei hong ci om phot ning. Kong tha zaw deuh ciangin ah khatvei hong kithasuah kik ning ci-in ah gen thei pawlkhat om a. Bangci zel ka hiam cih leh, Jesu sisan loin a cik a kilawm ngei tuan nei a. Ahi na. Kilawm i cih pen nang le nang kilawm na kisak teh nang kilawm hi lo. Mi in kilawm cih teh zong kilawm hi tuan lo. Jesu sisan hangin na kilawmna na kithei teh, halleluiah. Pasian mai-ah Jesu sisan hang pek a kilawm hing cih ka theih teh, bang hun bang hun hi ta leh worship ka bawl ding pen ken haksa lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei leh kisuang hi den. Kisuang hi den. Mi pawlkhat tenah Tapidaw nuntakna ahih kei leh Kha Siangtho gah, sia, tuate thupi nawn lo maw, tuate gen nawn lo ding maw, no hehpihna bek gen ding maw? Singkung khat pen a gah nadingin ah aman hanciam tawm kul lo a, tua singkung in ah tui hoihtak ngah in ah, ahi na, hoihtakin ah a kung le a hiang kizom peuh leh a hun a cin ciang a gah pen hong gah dih lel hi. Itna neih ding hong hanciam theih hi lo. Mawhmaisak ding hong hanciam theih hi lo. Mihoih hih ding hong hanciam theih hi lo. Ahi hangin ah Jesu i mawhmaina sungah, mi Jesu hong suahtaksakna sungah, Jesu in midik hong cihna sungah umin na kalsuan teh, tuate na nung pan zui dih mawk ahi ve. Halleluiah. Tun Pasian hehpihna tawh lungdamna cih kuamah piak theih loh hong zui kei mawk. Halleluiah. Kuamah zak lo kalin hong gen sim ning in ah. Live zong bang a kilun mali sam in ah. Pasian hehpihna bek tawh ci ni. A diakdiak full pana siate siamahte online khawng mi kapkap mi koko cih kuamah om se lo. Kuamah awlmawh lo. Ei zong kuamah awlmawh lo. En zong kuamah awlmawh lo. Pawlkhatte pen kisiasak lo mahmah. A Kawlgam bup aitang a man mawh pawpang keng khat a. Hihte pen i gen kei leh piang lo dih vaw ci a. Ai na. Zopau nuam ka sa tawi. Ai na. Ka gen nop bang hiam cih leh, Pasian hehpihna sungah kidiah om ahih manin ah, mi khat i gen ma in ah, ei mahmah zong Pasian in hong mawhmaisakte cih kitel ahih manin ah, mi kikawk ngam nawn lo hi. Ko bang ko lawm le gualte om khawm leng, mi thu gen ning ci thadah, ko thu ka gen ning uh bei thei mahmah lo. Hi lai lai ve. Ko le ko thu gen, la thu teng kigen, bangteng sem ding, bangteng kalsuan ding. Bangteng a lim om ahi a. Sia Ngeli le Sia Khaipi bang hi leh Singapore zong tung nai lo, a nek nop teng khempeuh order khin ta. Mi thu tawh buai se lo. Online khong tawh buai se lo. Ut bangbang ten hi lai lai ve. Mi in hong comment hang, comment kik se lo. Bang hiam cih leh, hong ki-comment leh zong a thuak zo ding a na a ten khin hi tai ve te. Ai na. Nang ten deidai in mi in comment ciang leh thuak zo lo. Online pen tua dan lel. Hih hong it pawlkhat om. La hong it, la hong it lo, la hong mudah lo pawlkhat om. Hong mudah langpang pawlkhat om hi lai lai ve. Ka ngaihsut teh a tawm hi zaw lai. Lam khat pan ngaihsun ni ci leng a na hi mai. Bang hiam cih leh kuamah phawk tham a kiom kha lo ci nai maw. Bang hang kuamah thu gen lo cih ciangin ah mi gen se lo. Ahih kei leh mite kap kik lo. Online ah la thak khong tenten lo. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna hang hi cih thei ahih manin ah kei ka kicin loh Jesu in ah ka kicin lohpi mah hong sang a, halleluiah. Ken ah bang hangin ah mi khat kawk tuan ding ka hiam? Mi khat ci tuan ning ka hiam? Khatvei teh i gen ciangin ah i kikup hun om thei kha mah ding. Ahi zongin ah online ah a cih ciang tua bel a sen sang ta hi ve. Nang le nang pen hi kisak pian ta na hi ve. Ei le ei bel hi kisak leh hi nawn lo cihna hi leuleu hi ve. Zopau. Zopau pen khau pai mah mai. Ei le hi kisak leh hi nawn lo. Ahi bang sungah le. Hi ti leuleu, hi lo ti leuleu. Ahi bang sungah le. Ahi na le sia Kawlpi. Topa hehpihna ahih manin ah credit lak ding kiphatsak nading khat zong om lo hi. I siang man hi lo. Siate in zong ci ham luih ti ko zong. Sia Kim Pau bang pen, Sia La nung ci pahpah hi ve, Sia David La bang pen. Sia Kim Pau bang pen la khong phawk le hoih in, sa le pen aw bang man khong lo ci thei mawk e. I zong nuai pan maisante taktak hi kei. Tua ciang kei zong khe so kai cia tun, tunung lam ciang ka late pen mi sang nawn lo, ken sang ngiatngiat tai mah. YouTube bangah en pen a tengteng mah hong phai cia tun le tuate khak ziaiziai ta. No hih late khong a sate hanga pawk sa zenzen maw? A bang tuang cici inah kisak leng na kisa ding. A hiang khat ciang ngaihsun leng hi, kibang hi sa lel kai ve. Bang hiam cih leh Sia Ngel hi tak maw la siam mahmah maw kai ciam. A mumang pau nangawn pen tansin tuah. Sia Kawlpi tawh zong a aw khauh pai mahmah hi. Mai nangawn thuak zo lo hi ven. A maisak amah mai zaw. Tua le Sia Kin bang thei ngel hi, Sia Kawlpi bang hawk vang lak le pen. Mi ta bang kah to kei. A hua tawh a ni tawh hi to kei ta. Zo nawn lo. A maisak amah mai zaw. Ci nai ta. Mi nong ciam ni, mi nong ci. Kha ve ciang ahihna ciang kha zom veve. A hiang, aw, Topa hehpihna hang bek tawh kei tua ciang a tung hi cih. Tua teng a kinga lehte pen Kha Siangtho nang la om se lo. Halleluiah. Tua hi kei leh kei bang ka lawm le gual teng baih mahmah lopi. Ei bang, bang ci dih a pau thei lo lak a om lai maw tua. Nung bang ci ei. Kawlpa pau lo ding ka ci pen pio kha pahpah mawk. Kawlpa pen pau lo ding cin pio kha pahpah. Nung bang US pai inah Sia Sual in hong thun zang. Kei tawh Sia Cin No tawh Paul Khai Bot hong dingsak pong thapai te. A bang lai lo. A zing ciang Sia Zel pi hun zang leuleu. Ko teng thum ah hong dingsak leuleu pong mawk. Hun la zang kha lo thu dingin. Nitak sim din zong nuam sam lo. Yang bel ken amau kiang bang ci kiam cih leh, aw, no tuma kum 10 lai dan ma tua dan a mi cici maw? Kei na kikhel tai ngei. Okay. Gen nop pen bang hiam cih leh, back to the Bible. Gen nop bulpi bang hiam cih leh, Pasian hehpihna ka telteh khasiatna hong thuam lo. I khasiatna pen bang? Kiphatsakna. Na khasiat manin ah na khantoh ding tawh na kipelhna tampi tak om khin ta. Khasia na hih manin na hih theih khat hih nuam nawn lo. Na sep theih khat sem nawn lo. Biakinn zong pai nuam lo. Volunteer zong hih nuam nawn lo. Ahih kei leh na hih theih khat na hih nop nawn lohna pen na khasiatna hi a, tua khasiatna pen en suksuak leng kiphatsakna hi. Ahi hang Pasian hehpihna a tel taktakte le hehpihna sungah omte in ah, halleluiah, khasiatna in a mun la thei nawn lo. Halleluiah. Topa thei loin a piangna khat om lo. A pian leh lah Pasian in ah hih sangin a hoihzawna khat gel hi ta. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah nei le, halleluiah. Galati a lian 2, 14na. Man na dawn ta hang ei, halleluiah. Tha na ngah uh hia? No bel thei lo, ken bel tha ngah luai ta. Galati, Kolote hi. Kolote a lian 2 a neu 14na sim nei leh. Eite adingin a hoih lo, a mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Halleluiah. A hoih lo i mawhna a kiciapteh theihna khempeuh ci. A hoih lo i mawhna a kiciapteh theihna khempeuh Topa in hong phiatsak, phiat ci vo leh. Tua ahih manin ah thukham i cih in bang hiam cih leh, thukham i cih pen mawhna zong ahi. Thukham i tavuan pen mawhna zong, kicin lohna zong. Ama min pen Kawlpau ah Dabi Meh ahi ve. Kong lo kong ba de Dabi Meh. A kisia de ti a. A kisia de sim ni upri ta. I mawhna, i khialhna. Lam zong hoih na ven, phat zong hoih na ven. Na ven, na ven, ciang pai ciang a tawh pen a cinopna khat om hi ta hi ve. A iang tua khempeuh hong phiatsak in ah, halleluiah, singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu in ah singlamteh tungah kilhcip khin ta. Siktu kilh hi lo, hong itna hi zen ve, hih thu bang tawh ka teh thei diam aw. Sia Thawng Kim la thuk sa mahmah ka hi ve. Singlamteh tungah a kikilhna pen siktu kilh hi lo in ah, ama hong itna hi ci ve. Singlamteh tungah bangdang kikilh khin hiam cih leh mawhsakna khempeuh kikilh khin ta. A hoih lo khempeuh kilh khin ta. Kicin lahna, mawh hi cih ciaptehna khempeuh kilh khin ta. Topa'n a maisak nungsang nang le nang na kiphial ding thupi ahi hi. Ei pen Topa'n hong maisak a hiang, ei le ei kimawhsak teh kisiangthosak ahi na. Tua ahih manin ah leitungah bata i cin in ah biakna ngeinate amah le amah diktak kivuai in ah kisat in ah tuate a thuak ciangin ah siangtho kisa pawlkhat ahih manin ah mei-am tungah lampai. Ahih kei leh a nungsangah mi khawng Topa Jesu dan in ah kisasak ci zongin ah tua bang ahih ciang amau pen siangtho kisa hi. Tua mah bangin ah tapidaw sungah zong mi pawlkhatte bang om hiam cih leh Pasian maisak khin napi in amah le amah a kimawhsak teh siangtho kisa mi pawlkhat om mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh biakna ngeina i nuntak zia hi. Jesu in ah singlamteh tungah a hoih lo khempeuh, mawh hi ci kiciaptehna khempeuh hong phiatsak in ah, halleluiah, singlamteh tungah kilhcip khin ahih manin ah Pasian mai-ah nang le kei pen a siangtho nu, a siangtho pa, midik nu, midik pa, halleluiah, Pasian maipha ngah nu, maipha ngah pa. Tua na kimuh theih teh bel na suahtak teh, halleluiah. A kihencip mi kua sang a suakta mi khat in na sem zo zaw hi ve. Ei pen biakinn khawng mi bang tam sim tham. A vekpi a kihen phingphing vive. Thong sungah mi khempeuh kihencip ahih manin ah na sem thei lo. Thong sungah a om sangin ah a puam mi khat in ah a sep theihna lianzaw hi. Tuni-in ah Pasian thu sungah na kiphel khit ciangin ah na sungah mawhsakna cihte om nawn lo in ah Jesu hangin kei midik cih na kitheih khit teh, halleluiah. Phan lo thei lo, hei, dian lo thei lo, Kha Siangtho hong leng, halleluiah. Nang pen suakta na hih teh mi in tel lo, nang pen lam kiukiu. Na lamte mi pawlkhat a thei lote in hih pa a lamdan man kei ve aw. Ei pen lam kidemna a pai hi zenzen lo. Hih pa a lasak man kei ve aw. Ei pen aw kidem a pai hi zenzen lo. Ahi hangin ah Pasian min phat deudeu, halleluiah. Diakdiak Zomite bang pen Pasian in ah ama phat ding hong teel minamte hi ve. Ahi hang Pasian min phat minam panin ah nasem minam i suah ding pen ka lauh thu khat ahi ve. Ya, America pan hong pai a thum om in ah. Ya, pai lai zong pawlkhat om. America gam pen Khanan gam hi zenzen lo ahi aw. Tua bang ka cih ciangin ah, Sia Hong Pi bangin ah, Pastor ka ruai ding bang sap leh zui kei un ka cih nai lo maw. Sia Hong Pi zong pen Malay hong pai bangtan vei ta hiam thei hang. Tutung lem leh deihsak kai ve ci bang. Cawngia ci bang ni. Tua bang a lunglut om leh CB ah ci khat bang khat. Cawngia ci bang ni. American gam pen na sem in ah, biakinn zong tung nawn lo in ah, Pasian tawh zong hun la khawm nawn lo in ah, Pasian min zong phat zo nawn lo in ah, na bekbek i sep leh ahi mah ding hiam? Tua leh bang ci? Sia nang US nuntak zia thei lo ni teh hong ci kha thei ding. Ahi zongin ah na tun ci zong hi kha thei. Ahi zongin ah a tawntung tua dan dih lo. Pasian nang le kei hong tatkhiatna pen amah bia ding hong tankhia hi ta. Amah ding hong tankhia hi ta. Halleluiah. Nasem dinga hong tankhia hi peuhmah lo. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i amah phat ngiat dinga hong teel minamte. Tuni-ah gen kik ni ci leng, Sia Mung Tawng pen ka siapi pau hi in ah, amah ngiat in ah Pasian min phat in ah tu dong ciang mah la zong a thakthak nauh song pawt ciang mah thei to lai in ah, i siate pawlkhat pen amah hun lai-a late bek tu dong a thei pawlkhat mah hi ve in ah. Na mitkha banga mawk kei ding na hi ve. Tuate na sak kei leh amah pen khanglo thei mahmah lo. Sia Mung Tawng pen tu dong mah Pasian zat late sa in ah, amah ngiat in Pasian bia ngiat ahih manin ah, amah khutnuai-a om mite thupha ngah ka hi uh hi. Sia tampi tak Pasian thupha pia, diakdiak la atna lamah cin in ah, kei ka hi zong, Sia Thang Tawng ahi zongin ah, Sia Khualpi ahi zongin ah, ka thupha ngahna a bulpi Topa kiang pan hi a. Tua khit ciangin ah i makai i siapa Sia Mung Tawng ngiat in ah Pasian min na phat in ah, a lungsim khempeuh na pia ahih manin ah, tua nuai-ah ka kidiah khak uh ciangin ah ko zong tua thupha a sanga ka hi uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian na biakpiakna sung panin ah a lamdang in ah Topa nang suahtakna hong pia hi. Amen. Tua ahih manin hih i cih thukham sung pan ka suahtak theihna, hamsiatna pan ka suahtak theihna, kei sep zawh hi lo cih teng ka tel khit teh, tun la bang sa leh teng khum zaw deuh dei ve. Nidang la i sak pawlkhat pen i sak bek hi in ah thei taktak lo. Leibat tawh i sak tam lo ta. Tuni tak leibat tawh hi nawn lo. Ei ngiat in Pasian itna teng khansa, halleluiah. Pasian itna teng na sak ciangin ah nuam lua hi ven. Leivui panin hong lamto a, ninphual panin hong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak hi. A tel mian lote in ah a bang ninphual pan hi deidai mawk ei a, a leivui pan hi den kei mawk. David pen a kumpi puan tolhkheih liangin ah a lam theihna pen bang hiam cih leh, Saul kumpipa tanu in ah a mawhsakte aman bang ci hiam cih leh, mi kumpi hih ding pen kumpi inn sung panin ah a suah ciang bekin ah kumpi suak thei a, ahi na. Kumpipa i tapa bek kumpi suak thei a, ahi zongin kei ka hih leh tuucing lal khat ka hi a. Nu le pa nangawn in a tim a tiuh lo. A dang khempeuh tungah upna nei. David tungah nei lo in ah. Gamlakah tuucingah om lel khat. Tua bangah tuucingah om lel khat pen ka Pasian in ah Israel mite a cing dingin ah hih kumpi dinmun ah hong koih ahih manin ah bang ci hiam cih leh, tua ka phatna pen nang uangsa, kei a ding cih tham nai lo. Hih sangin ah uang zaw lai ning ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah phatna le biakpiakna i cih pen Pasian hehpihna a tel taktakte sung pan hong luangkhia a. Halleluiah. Pasian min phat ziahziah. Tun Tulsa ah phatna le biakpiakna kibawl ciang a mai a lam kikiu na mu hia thawnpi. Ci le sa deihna, zu le sa hencimna sung pan suakta in ah Pasian itna ngah ahih manin ah a tungah a lam lote zong a nuai a lam in ah mi muh ding zong se lo in ah amah ngiat in ah bang hiam cih leh Pasian piak suahtakna lungdam lo ahih manin ah a lamlam hi lel mawk hi. Ei pawlkhatte bel video zaihte a lam pawlkhat a mai bel. Video zaih mah bel hi ci ci kheukheu in ah video a pai lan ciang halleluiah. Video zaih ciangah a lam pawlkhat om ahi zongin ah Pasian i hehpihna a tel taktakte pen inn ah om ta leh Pasian min a phat ding amah haksa lo. Koikoi pai haksa lo. Halleluiah. Ama dingin a neu cih ning khat beek om lo hi. I bek pen dingto ni. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah hamsiatna sung panin ah Sia Khualpi in khuala khan tel hi la maw khat peuhpeuh. Hamsiatna sung pan Topa nang suaktasak, kei suaktasak hi na. Jesu in ah hamsiatna khempeuh a man pua khin ahih manin ah mawhna om nawn lo, hamsiatna om nawn lo. Hoih lohna, kimawhsakna, mawhna kiceptana khempeuh singlamteh tawh kilhcip khin ahih manin ah nang le kei pen a suaktate hi ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah.